Evet arkadaşlar, bir kaldıraç sorusu çözeceğiz. Şimdi kaldıraçlardaki genel formülü bir hatırlayalım. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşit olacaktır yük çarpı yük koluna. Bu benim genel formülüm. Şimdi kuvvet kolu ve yük kolunu bir hatırlayalım. Kuvvetin uygulandığı nokta ile destek noktası arasındaki mesafe kuvvet kolu, yükün uygulandığı nokta ile destek arasındaki mesafe ise yük koluydu. Şimdi sorumuzu okuyalım. Aşağıda verilen kaldıraçlardan hangisinde uygulanan kuvvet yükü ağırlığından daha küçüktür? Şimdi arkadaşlar, kuvvetim benim F, yüküm P. Bütün şıklar için bunu öncelikle bir yazalım. A şıkkından başlayalım. Kuvvet F çarpı kuvvetin desteğe olan mesafesi, yani kuvvet kolum kaç birim? 1, 2 eşittir. Yük çarpı yükün desteğe olan mesafesi, yani yük kolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2F eşittir 7P. F'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı 2'ye bölüyorum. F eşittir 7P bölü 2. A şıkkı için bulduğum sonuç. Gelelim B şıkkına. Kuvvet çarpı 1, 2. Kuvvet kolum 2 birim eşittir. Yük P çarpı 1, 2, 3. 3 birim. 2F eşittir 3P. F'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Buradan F eşittir 3P bölü 2 çıktı. Bu da B şıkkı için. Gelelim C şıkkına. F çarpı 1, 2, 3. Kuvvet kolum 3 birim eşittir. Yük P çarpı, şimdi yük kolunu bulalım. 1, 2, 3. 3 birim. 3F eşittir 3P. F'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı 3'e bölüyorum. 3'ler birbirini götürdü. F eşittir P sonucu çıktı C şıkkı için. Gelelim D şıkkına. F eşittir 1, 2, 3. 3 birim. Kuvvet kolu eşittir P çarpı yük kolum ise 1 birim. Buradan 3F eşittir P çıktı. Her iki tarafı da 3'e böldüm. Kuvvetimi yalnız bıraktım. Buradan da P bölü 3 sonucuna ulaştım. Bu da D şıkkı için. Bizden ne istiyordu? Uygulanan kuvvet yükün ağırlığından daha küçüktür. Şimdi F A şıkkı için bakıyorum. 7'yi 2'ye bölersem 3,5 P'ye denk geliyor. F C şıkkında zaten P'ye eşitti. Burada ise B şıkkında F eşittir 3 bölü 2'den 1,5 P sonucuna ulaştım. F zaten P bölü 3'tü. Şimdi uygulanan kuvvetin yükü ağırlığından daha küçüktür. Ben P'ye bir değer vereyim. Diyeyim ki P eşittir 10 olsun. 10 Newton olsun. P yerine 10 koyduğumda 10 çarpı 3,5'tan buradan benim sonucum F eşittir 35 çıkacak. Ne oldu? Uygulanan kuvvet 35 ama yük 10. Bu kurala uydu mu? Uymadı. Yükten daha büyük olduğu için A şıkkı gitti. Gelelim P'ye. Ne demiştik? P için, yani yüke 10 Newton verdim ben. Bir değer verdim. 10 çarpı 1,5'tan buradan F eşittir
15 Newton çıktı. Ne oldu? Yüküm 10 Newton'du ama uygulanan kuvvet 15. Bizden ne istiyordu? Kuvvetin yükten daha küçük olması lazımdı. Ama burada uygulanan kuvvet yükten daha büyük olduğu için B şıkkı da gitti. Gelelim C şıkkına. F eşittir P olduğu için ve ben P'ye 10 Newton'luk bir değer verdim. O zaman F'in değeri de, kuvvetin değeri de 10 Newton oldu. Uyguladığım kuvvet ile yükün değeri birbirine eşit olduğu için C şıkkı da gitti. Gelelim D şıkkına. Ne dedim? P'ye 10 Newton'luk bir değer vermiştim. 10 bölü 3'ten F değeri yaklaşık 3.3 Newton çıkıyor. Ne oldu? Yüküm 10 Newton'du ama uygulamış olduğum kuvvet 3.3 Newton. Burada uygulanan kuvvet kimden küçük oldu? Yükten küçük olduğu için doğru cevabımızı D olarak işaretliyoruz arkadaşlar.